Hnub no wb rov qab tuaj mus nram yawm txwv na, rov qab tuaj mus nqa taub hau ntses los noj. Tuaj mus ntses ib pliag seb ntses puas tom thiab. No tab tom cuab tawg toj nce na. Ntses coob kawg hnub no. Kev nce toj kawg thiab. Hauv los mas los tsis paub xaus li. Ntses coob tshaj plaws. Wb txog kiag lub zos nram ntug dej ntag na. Tam sim no wb txog kiag nram zos nram ntug dej no no ntag. Cov nkoj no cov nkoj pais nuv ntses tom yawm txwv los na. Noj lawv tes xwb tiag. Nyuam qhuav khaus tawm tuaj ziab tshav. Lawv tsis tshua mus kev tsis tshua pom lawv me me ais. No cov hnub no lawv pem nuv tau los na, peb tug tom kawg yog leej kham. Cov tau ntses qab tshaj plaws cov no leej kham na. Cov no tseem kiv kiag na. Cov ntses kuv thaij qhov no yog ib tsw xwb. Ces hnub no lawv mus nuv, Meskas lawv mus nuv muaj 10 tawm tsw li na. Ces kuv tsis thaij cov, kuv thaij tib tsw no xwb vim qhov tias tsw no coj los teeb zoo zoo li no ces kuv thiaj thaij. Ho cov lawv nqa los lawv tsis teeb no ces cov ntawd kuv tsis thaij thiab. Nkag no thauj neeg maj mam ncig ua si xwb nkag na. Los tsev lawm, poj niam yawm txwv rov qab los tsev. Hnub qaij nroos na, hnub yuav poob na. Tab tom nce roob yuav nto tsis tau nto. Nce roob puag saum no na, nto puag saum roob saum no mas thiaj yog na. Nto toj kiag lauj. Kev pib tiag nqis hav no nraud lauj. Tam sim no wb los txog txoj kev, hnub yuav luag hluav qhov ntag na. 6 moos 40 tsaus ntuj, 8 moos wb thiaj txog tsev na. Hnub no wb pais nqa taub hau ntses los txog na. Ces muaj ntawm ib leeg ib phiab li no ces ib leeg ib qho noj ob peb pluag. Taub hau ntses no qab kawg nkaus li na, nyob pem zos no nuv mas tsis tau cov taub hau ntses no, tsis qab li no. Cov no mas yog cov taub hau ntses uas qab tshaj plaws, yog noj cov no tag ces yeej xav noj dua ntag na. Khuv xim kawg tsam ib ntsis dhau lub caij lub nyoog yuav mus tsis muaj lawm xwb na. Cov no cov taub hau leev khom qab qab ntag. Cov no yog taub hau leev khom, cov zoo no na, ib leeg ib lub na, ib leeg ib lub. Lub no yog taub hau leev khom. Tam sim no na, kuv poj niam ho tau siav lawm ces peb twb noj na. Kuv tais tais no ntag na, kuv twb noj tas ib co. Tam no kuv tsis nco qab tias yuav thaij no, kuv mam los thaij na, lig zog lawm. Kuv poj niam tais tais no na, ces ib tug nyab tais tais pem no. Taub hau ntses qab heev, cov taub hau ntses no na. Nqaij ntses, qab tiag cov ntses no. Tej tim no xwb los kuv yeej tsis pub pov tseg li os, hau kiag mas yus noj kiag cov no tag yus muab cov pob txha pov tseg xwb na. Es no yog nws daim kauj tsaim na. Qab heev. Nqaij ntshiv mas ntau tiag tiag thiab no na. Qab tshaj plaws cov nqaij no na. Peb noj ntses, ntses no mas qab tshaj plaws. Ntses no plab tuaj luaj plab npua. Nkawd tsis yuav zaub khwb ntau, kuv tuav tsis laib ntau, kuv tuav twb tuav tau. Cov pob tawb nqa mus na txias na. Tau koj tiv liab loj tom ko na. There's two in the room. Oh, he's sleeping. Yeah, he's driving tomorrow, huh? Yeah, well, a couple of his friends from Club One called. He went over there and he ate for, you know what happens. Oh, yeah. I know, I saw Tang's motorcycle out there yesterday. Yeah. Was he here? He wasn't here when I got home from work. It was like 11. You know, we were at J Paul, you know, that barn house? Your house? Oh, Yard House? Your house. Oh, yeah, you guys were at Yard House? We went to your house and we like, we just passed you. Oh, I wanted to come and say hi, but you guys seem too busy, so. Really busy. Yeah, and so we went to your house and we didn't leave there till like 12:30. Oh my God. That's why you saw his, but he, you know, he was with us. Oh. Yeah. Did you come out at all last night when we got home till 2? Or did you go to sleep? No, I didn't even hear you guys because I think I was editing videos until like 1 or 2 a.m. Yeah. The best. Well, they said we probably got home around 12:45, 4:30, and we stayed till like 2:30 or something. Oh, I didn't even hear you guys. Oh my gosh. Do you like Yard House though? Yeah, well, we went there because, you know, we wanted to sit down and they have a nice bar. Then, yeah, we did, ate, went to the bar. Come on. I'm telling you, it was wild. Oh my gosh. Wait, so it was you two, Tang, and Yeah, so it was Tom and his wife, Okay. me and two, and then Tang. And then later on around 9:30 or 10, Robert and his girl came. Oh, yeah. Okay, okay, okay. And then Tej pam mas peb mus nuv yog qab mus cov mas kab tias kuv pw tom dej nuv ntses li os. Pam mas tsis qab mus cov no. Txiv, koj noj haib thaum koj muaj dab tsi no. Thank you. You want some pepper? Oh, I'm okay. You good? Yeah, I work tomorrow